Bet skrivet gant Fañch Abgrall. Ha Fañch Abgrall a zo ar paotr 'vez gwelet e boltred aze. Hag ar sal-mañ a zo bet badezet, bet roet dezhi anv Fañch Abgrall a oa ur skrivagner deus Boneur. En deus bevet, siwazh, n'eus ket bevet kalz peogwir eo marvet e oa 25. Gant an droug-skevent a oa gantañ ha tout, hag eo marvet e 1930. Met memes tra n'a bet amzer da skrivañ un nebeud traoù, daou romant. Moi aussi j'ai eu 20 ans, a gontañ un tammig e istor. Ur romant all a zo Yann Gerven, a zo ur romant hag kont istor un den a zo o vevañ amañ etre Boneur hag ar Fouilhez. En deus skrivet meur a varzhoneg hag en deus skrivet e kontadennoù hag e-touesk ar kontadennoù-se ez on da goûtañ deoc'h istor Yann Botorel a oa lesanvet Yann ar Feiz. Yann ar Feiz. Dre vras amañ d'an dud e vez roet lesanvioù d'an dud. Amañ e Boneur, 'm eus anavezet un den a oa Jean-Marie Pennuel, peogwir e oa atav o pourmen kapasite hag uhel e benn hag Traoù-se Soaz ar Potier, enfin, veze roet aes a-walc'h lesanvioù d'an dud, hervez e oa Jean-Marie Manfou, Jean-Marie Manfou, e lavare atav Jean-Marie Manfou, e oa Yann an Autocar, peogwir e oa hennezh an Autocar ha tout setu mod-se. Mod-se veze lesanvet an dud. Ha Yann ar Feiz a oa anvet mod-se, peogwir e oa atav en e c'hinoù a gomzoù feiz, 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 feiz. Lavare komañs atav da gontañ, lavare feiz, feiz, feiz. Lavare feiz, met e gwirionez ne oa ket un den a feiz. E Boneur ez eus nebeut tud a feiz, ez eus, ez eus, ez eus, mais ez eus nebeut. Da lar, giz da var person e Boneur, pa veze dek en iliz e veze 30 er vered. Mais bon. Ha Yann a oa ur paotr, bon, gouzout a rin amañ an dud, bon, ket gwall binvidik ha tout. Setu, bon, ez ae da labourat ba ar mengleuz a-wechoù, ez ae da rentañ sikour un tammig dre amañ dre ahont, met n'oa ket ur vicher, mil vicher a oa gantañ kentoc'h, zoken n'eo ket unan. Hag, bon, evel-just e oa un den deus Boneur, setu evel-just e oa paotr yaouank, enfin, paotr yaouank, non, oa ket. Kavet, dimezet eo Mari Bemdez. Mari Bemdez a oa lesanvet mod-se Mari Bemdez, peogwir e lavare atav bemdez, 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 bemdez. Setu bet lavaret e oant dimezet o daou, mais bon. Tremen a rae muioc'h amzer Yann en ostaliri eget gant Mari Bemdez, zoken da tremen amzer e amzer en ostaliri, to barzh an ostaliri ne oa ket dour a zae gantañ ha tout, setu alies ne gave ket zoken an hent evit distreiñ d'ar gêr. C'hoarvez, pa veze d'ar c'houlz-se e oa ket an éclairage public c'hoazh ha tout, hein, setu hag a-wechoù e kouezhe barzh ar c'hleuz hag e chome da dremen an noz ha mod-se quoi, gant ar c'hleuz quoi. Gwell a se evit Mari, peogwir mod all e tremenet barzh ar gwele kloz, e tremenet an noz ganti o roc'hal ha tout, setu ar c'hwezhañ gwin ardant o tont gant e alan ha tout, setu ket bet, an dra vije ket bet ken, setu gwelloc'h evit an dud e chomfe memes tra Yann da dremen an noz e c'hleuz. Met an noz-mañ, memes tra en deus kavet en ar gêr. En deus kavet en ar gêr hag emañ barzh ar gwele kloz, hanter azezet barzh ar gwele kloz, gant Mari en he c'hichen ha tout, hag e vez just, fin, n'emañ ket unan, gwin ardant zo bet gantañ ya a-raok, setu un tammig, mais bon, n'eus ket graet kalz a dra gant Mari, war e skuizh. Roc'hal a rae an taol, hag e oa roc'hal, o roc'hal, o roc'hal. Hag e kreiz an noz, petra c'hoarvez, e vez gwelet un dra o tont dre an doenn plouz, o kouezhañ barzh an ti, ur seurt den, met un den iskis a-walc'h. Hag un den un tammig ruz ha tout, ha c'hwezh an deñved gantañ, an deñved gantañ. Hag an den-se a kemer anezhañ hag a kas anezhañ er-maez. Hopala, petra c'hoari gantañ tout. Hag aze daou lâr deoc'h, gwelloc'h 'vije graet lâr an dra da gentañ. Bon, e Boneur tout an dud. A oar e-barzh ar yun, aze emañ dor petra? Dor an ifern. Boneur ez eus dorioù an ifern. Pa oa bet kaoz e oa gant ar c'huzul-kêr e oa bet kaoz kas les portes de l'enfer a oa bet kizellet gant Rodin, kas an dra da Boneur, mais war re ger evit an ti-kêr. Ar soñj a zo ar soñj a oa ganeomp memestra, met gant tud speredet, mais n'on ket deuet a-benn d'ober an e gouste re ger, setu. Mais memestra, an dorioù an ifern a zo aze gwir. Bon, sañset bremañ emaint dindan an dour, setu me an dra ne ra. Evit mont d'an ifern n'eo ket n'eo ket ur metrad dour pe zo metrad dour hag a virfe an dud da vont du. Setu ar paourkaezh kaset gant ar sort skeud, ar sort tasmant a zo gantañ, ar sort tasmant ha tout. Hag en gavet dirak un nor bras, un nor bras ha tout, digoret an nor bras. Oh, voilà. Eh, juste, c'hwi war pelec'h en gavet, quoi. Juste, en ifern. Ur mor a dan dirazañ ha tout. Ha tud o youal, tud o krial, tud o paotred, merc'hed ha tout. Hag eo tomm, tomm-tre, tomm-tre gant tud. Oh, n'emañ ket gwall en e jeu, mais ha tud gant arc'hant ha tout, tud. Lodenn vrasañ an dud daou lâr, lodenn vrasañ an dud a oa kentoc'h tud pinvidik hein, war an ifern. Tud hag gant ar memes tra, pad o buhez gant ar memes tra, gounezet arc'hant diwar gein labour tud all, quoi. Mais n'on ket ober politik, hein. Tud a oar, forzh penaos. Peseurt tu emañ mais ça, an ifern, an diaoul, ma tu sais, an diaoul, mais gwir, an diaoul, c'est anvet ar pod ruz ivez, hein, gwir. Setu, mais memes tra neus gwelet e vreur-kaer. Ah, n'on ket souezhet, ben, hennezh, noa lec'het arc'hant e wreg, hein, setu e vreur-kaer, oa ket kamalad-tre gant e vreur-kaer, setu pa oa marvet e vreur-kaer, oa ket bet nac'het kement-se Yann gant an dra-se. Na, hennezh e amezeg ivez, e amezeg hag evel just hennezh a oa atav o tont da zastum patatez barzh e park deomp da Yann ha tout, hennezh oa laer, setu n'eo ket souezhet evel just, kavet en ifern ha tout, quoi. Mais memes tra, hop, sachet warnañ, sachet tennet war e verc'h, ha lakaet ar paourkaezh Yann da zañsañ gant an tud all. Yann ha Mari bemdez a war atav memes neizh, ah, bemdez a war atav. Oh, yo, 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 yo. An ifern, yo, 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 yo. Ah, n'ouzon ket perak. Bon, lesanvet e oa Yann ar Feiz, la meus deoc'h, n'oa ket abalamour d'ar Feiz, mais ober a ra sin ar groaz. An dra zo deuet dezhañ, peogwir ne rae morse sin ar groaz, mais n'eus bet ur sort, hein, ober sin ar groaz barzh an ifern, avait juste a deustu, tout an dud a zo bet sabatuet an dra, mais sabatuet daoulagad, comme en infern, mais oh, yo, yo, an ifern, setu, oh, an dra, Top, deustu an dañs, echu gant an dañs, echu gant tout an traoù, ober a ra atav sin ar groaz, peogwir kenderc'hel a ra ober sin ar groaz, peogwir war ar seblant a dra eus un efed bennak, an traoù, setu ober sin ar groaz. An estrañjour er-maez, estrañjour er-maez, ez eus netra d'ober amañ barzh an ifern, n'emañ ket là, kaset anezhañ er-maez. Setu, ar paourkaezh Yann, hop, gavet e-unan mod-se e-kreiz an noz, mais en diavaez, dindan al loar en tout cas, setu erruet an ifern ha tout, hag prest dihuniñ, barzh e gwele emañ atav adarre, quoi. Marteze, petra, un ure en deus graet? Pe ar wirionez? Den ne oar. Kontet eus an dra Yann da ober tud, da Fañch ar Braz ha tud, ha den ne oar ma e oa un ure ma eo gwir an istor a zo c'hoarvezet gantañ.